Madu Yesu gaw yubak ningsin hta chyat rawng nga ai ni hpe hkye la na matu galoi mung jin jin re. Ahkyak ai gaw, anhte ni tinang a yubak mara hpe yin la chye ai ni, myit malai majing hte sak hkrung lam ningnan ninghtoi hta hkawm sa mayu ai ni rai na ra nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa ni yawng hpe ngwipyaw simsa ai chyeju nhtoi manap rai u ga, Good morning, ngu nna shakram dat nngai law. Dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta hkrum tsup kanawn mazum lu ai majaw, kabu chyeju shakawn nngai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e. Mungkan a nhtoi Madu Yesu Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ga, ngu ai ga baw lata san da nngai. Chyum laika hpe hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 8 kaji 12. Dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan ai wa gaw, nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Madu Yesu gaw, shi hkum shi mungkan a nhtoi re nga nna tsun wa ra ai lam a npawt madung langai gaw, ndai hku rai nga ai. Lahpawt mi na, jahpawt jau jau manap ten hta Yesu gaw tsanlun bum hte gade n tsan ai, nawku htingnu de e sa rai nna akyu sa hpyi nga ai. Dai aten ahkying hta e, kaga masha ni mung Yesu hpang de hkan sa wa ma ai. Yesu mung shanhte hpe e mungga hkaw tsun sharin ya nga ai re. Dai aten ahkying hta e, dingbai dingna jaw na ni du sa wa ai. Laika ka ai sara ni hte Hparishe ni gaw, numsha langai mi hpe dun sa nna, ka-ang e shatsap tawn da rai, Yesu hpe e tsun ai gaw, Sara e da, ndai numsha hpe shut hpyit nga yang, mu hkrup saga ai. Ndai zawn re numsha hpe nlung hte kabai sat kau lu na re ai, nga nna, Mawshe gaw jep ai tara hta anhte hpe e matsun jaw da ma ni ai. Ya nang gaw kaning ngu na wu ta, nga nna Yesu hpe e san ma ai. Ndai ga san san ai gaw, Yesu hpe e shanhte mara shagun lu na lam, tam ai lam rai nga ma ai. Mawshe jaw da ai tara ngu ai gaw, Jaw Jau laika daw kaba 20 kaji 10a hta, masha wa a num shaw ai wa gaw, shi shaw ai num hte rau sat kau ai teng teng hkrum lu na rai mu ai. Bai Tara Jahprang daw kaba 22 kaji 22 hta, dinghku num hte kaga la wa shut ai mu hkrup yang, dai la wa hte num jan, shan lahkawng gaw sat kau ai hkrum lu na rai nga ai, nga ai lam re. Ndai num gaw shut hpyit nga ai ten hta nan hkrak mu hkrup nna, mara lu ai lam gaw dan dan leng leng rai nga ai majaw, Mawshe htet da ai tara hta hkrak jeyang dawdan na lam sha rai nga ai. Rai tim, Mawshe a tara hkrak chye hkrak sha hkan nang ai laika ka ai sara ni, Hparishe ni, hpa rai marai mi hpe sha Yesu hpang de woi sa wa a ta? Mawshe a tara hta gaw, shan lahkawng sat kau ai hkrum na, nga nna tsun da ai re. Ndai laika ka ai sara ni, Hparishe ni ngu ai gaw, dai aten ahkying na, Israela amyu masha ni a makam masham a ningbaw ningla ni, tara grai hkungga ai ni, tara grai hkan sa ai ni, san seng chyoi pra dik ai ni, nan rai nga ma ai. Kaji kawa Mawshe hpe e Karai Kasang jaw da ai tara, kaji kawa ni a makam hkringhtawng nga nna, grai manu shadan nna sharin ya ai, ban hte ban hkan hkrat wa ai hkringhtawng gaw, Karai Kasang e dat dat ai Kasha Madu Yesu Hkristu hpe e mara tam ai lam hta e jai lang nga ma ai. Tara jaw da ai Karai Kasang a yaw shada lam hte grai shai taw nga sai. Karai Kasang ra sharawng ai tara rap ra lam, tengman ai lam gaw, tara grai hkan ai ngu ai ningbaw ningla ni kaw nan pyi n nga taw nga sai hpe anhte mu lu ai. Lama wa Yesu gaw, tara nga ai hte maren galaw mu, nga ai rai yang e gaw, Roma asuya a tara hte Yesu gaw nhtan shai na rai sai. Bai hkum jeyang mu, nga nna Yesu tsun ai rai yang, Yesu gaw Mawshe tawn da ai tara n hkan ai wa nga nna, Yuda masha ni jawm tsun jahpoi na lam nga ai. asan sha hkrak tsun ga nga yang, Yesu hpe e shanhte kaya jahkrum na matu nan rai nga ai. Ndai ten hta gaw, mungga sharin nga ai aten nan rai nga ai. Madu Yesu gaw ga hkaw mi mung n tsun ai. Ga de e gum nna, shi a layung hte e ga kaw e ka nga ai, nga na anhte Chyum laika hta mu ai. Shanhte gaw ya sha sha kahtap nna, kahtap nna, Madu Yesu hpe ndai ga san san rai ma ai. Dai shaloi Yesu gaw sharawt mada nna, "Nanhte hta na mara n lu ai wa shawng shi hpe nlung hte kabai mu," nga shanhte kachyi mi pyi n myit mada da ai ga tsun dat ai. Yesu dai ga tsun nna, mi na zawn sha bai ga de gum nna, ga hta e ka nga ai. Ndai daw kaji 9 hta e grai myit shang sha na zawn re ai mabyin hpe anhte mu lu ai. Shanhte kachyi mi pyi n htang da ai Yesu a ga hpe e na ai hpang e, agyi salang ni shawng pru mat wa ai. Dai hpang langai hpang langai pru mat wa ma ai, nga ai re. Hkrak nga yang, shanhte gaw Yesu hpe e mara sa rim ai ni rai nga ma ai. Yesu a ga hta mara n mu tam ai sha n-ga, malap mali rai kau ai tinang a mara ni hpe bai myit dum shangun nga ai. Atsam rawng ai Yesu a ga si ga hkum ni gaw, myit ja la ai, dingman dum la ai, laika ka ai sara ni, Hparishe ni, agyi salang ni, tinang a lam shen dinglik yu na matu, myit nhtoi jahtoi dat ya sai hpe e anhte mu lu ai re. Anhte ni a kata e shinggan e, Karai Kasang a chyeju nlang hte hpe n mu lu hkra, pat da ai yubak ningsin ni hpe, mungkan ga a ninghtoi Madu Yesu Hkristu a atsam kaba ai mungga hte jahkoi jasan kau ga. Yesu shi gaw mungkan ga a nhtoi re nga tsun ra ai lam madung lahkawng gaw, shanhte pru mat wa ai hpang, nawku htingnu kaw e Yesu hte e numsha sha ngam taw sai. Yesu gaw, "Numsha e, ya shanhte kanang rai wa ma sata? Nang hpe gade e mung n jeyang a ni?" nga san ai. Numsha gaw, "Madu e, gade e mung n jeyang nngai," nga nna htan ai. Shaloi Yesu gaw, "Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai. Wa nu, ya kaw nna yubak hkum galaw nit," nga tsun dat ai. Numsha hpe grai kabu gara shangun ai ga nan rai nga ai. Shawng e, la ninghkring sumpum mi jawm wang tawn nna, mara shagun hkrum ai masa kaw nna, mara raw dat hkrum ai masa de, nlung hte kabai sat kau na jin jin, si na ri ri rai nga sai kaw nna, hkrung ai de, myit mada shara n nga sai kaw nna, Yesu hte hkrum ai hte myit mada shara hkye la hkrum sai. Anhte sharin la na lam, "Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai," nga ai ga gaw, shut hpyit ai mara hpe Yesu gaw atang ahpa sha rai nna di kau ya ai n re. "Wa nu, ya kaw nna yubak hkum galaw nit," nga ai daw gaw, grai atsam kaba ai ga, amying nan re, lata la na lam hpa n nga ai. Hkan nan hkan sa ra ai lam rai nga ai. Hkan sa mayu hkra mung, salum de dinghkren shang shangun lu ai, hpa wa kaba ai, salum hkra ai ga rai nga ai. Anhte sharin la na mungga, Madu Yesu gaw yubak ningsin hta chyat rawng nga ai ni hpe hkye la na matu galoi mung jin jin re. Ahkyak ai gaw, anhte ni tinang a yubak mara hpe yin la chye ai ni, myit malai majing hte sak hkrung lam ningnan ninghtoi hta hkawm sa mayu ai ni rai na ra nga ga ai. Dai majaw, Yawhan daw kaba 8 kaji 12 hta Yesu tsun ai gaw, "Ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw, nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai," nga ai re. Madu Yesu Hkristu ngu ai mungkan a ninghtoi hta e, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai amyu sha ni tai nga ga law. Chyeju kaba sai.